gökteki yıldızlar dokunuşu. Bazen gidemediğim yerleri okşamak isterim. Bulamam ellerimi. Bulamam ellerimi. Ay doğarken başlar en uzun süren sarhoşluğum. Asırlar kemirse de koparamazlar zincirlerimi. Kimse kirli ayakları en özenini tepeleyemez. Ben sabrın, beş vakit sabrın gülsüyle kanırım. Benim adım Kepez. Benim adım Kepez. Dost oldum kaç defa, sabahsız gecelerim. Defterimde geliyor anlamsız hecelerim. Çözemedim bir türlü bu zor bilmeceleri. Cevabını sen... Gördüğüm falan da bir noktaya. Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarımda. Ne çarşa perde nam var, ne yastık. Bilmez pencerelerden beklediğin o ayrı. Onun unutamadığın hayali. Sigarada derin bir nefes çekmiş sesine doğru etti. Kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin hoş olduğunu. Sevim, kaderim, iyiliğim, güzellik, ilgilerim, sürekli ettiklerim için. Vurursun taşı, soğuk taş duvarlara. Büyük, sadece yönetmesi, çaresiz kalmıştı. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bu aşk bir padişah sancağı yönetmez. Esrara girdidir. Her aşık aşk ağzından bir ok giymiş. Kan ağlar, kan yutar ama yarası görünmez. Ne kadar çaktırsa da hayallerim tık tık. İstanbul hala bir iş tarihinde. Kutuplarında birkaç kareleki, birkaç kan kutuplarında. İstanbul hala sevimli bir sevimli ve hala bir komurcuk tadında. Büyüyelim seninle İstanbul'da. Büyüyelim seninle İstanbul'da. Anlayabilir misin neden çıman büyük kokusuyla tepeler kırmızı, sular kırmızı. Tepeler kırmızı, sular kırmızı. Daha dokunmadan koruluyorum. Çöllere bir türlü gözlerine beni de götür. Artık bu yerleri sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı tiryaki menekşeleri. Sombaların tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avariyim, asudeyim, yorgunum. Avariyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Anlat sen de içini. Dök dışına. Bu derdi sen benimle paylaşır mısın yoksa? Bakıp bakıp halime biler misin kardelen? Aşkla ne aşağılık, süslilik vardır. Ne de üstünlük, huzurluluk vardır. Aşkla ne kendinden geçiş vardır. Ne de aklı başında oluş vardır. Aşkla düşkünlük, kalenderlik, dünklük vardır. Yerin sevecektiği kadar ağırsın, kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbin yattığı kadar canlısın, gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Nereye konursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür renkli. Yaşadıklarında kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Sevdiğin kadar sevileceksin. Ah gurbet, sen içimde bilmeyen bir sancısın. Çaldım işte kapını. Açar mısın kardele? Buradayım. Sana bak. Buradayım, sana bakıyorum. Omzumda yağmurun silkelediği toplar, oysa ne bir ne lisan, ne de sonbahar. Yalnızca suyun gizliliği. Yani bir ırmak gibi akmaktasın. Ben seni... Neşin yağmura vuran gölgesini. Ben seni izliyorum nicedir daldırıp ellerimi. O bulutların arasından çekip çıkarmak için seni. Sen altın ya da güneş ışığı bir bıçakla kalbimi oyuyorsun. Oyulmuş iskeletinden karanlık bir rüzgar gibi geçiyorsun. Haydi ey yaralı, merhem vakti geldi.
Aşıklar bir nefeste iki cihana feda derler. 100 yıllık yaşayışım bir ana feda derler. Bir topunun ağrısına 1000 konaklık yol alırlar. Bir gönül almak için binlerce can verirler. Senin de gözlerin yaşlı. Ağlamışsın besmeleyin. Yoksa sen de benim gibi naçar mısın karneler? Bu topraktan çıkıp da karneleri dermişsin ya. Mevsimin gelmeyince açar mısın karneler? 1001 türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana, ipek bir mendille sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Umutlar kalıyor, ben gidiyorum. Umutlar kalıyor, ben gidiyorum. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tam yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları, ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine beni de götür. Siyah gözlerine beni de götür. Derdini de dinledim. Sana ağır gelirse yine toprak altına kaçar mısın kardeşim? Ya ölümleri gelip de alırlarsa bu yüzüne köle olanlar. Ey yakut dudakları inciler saçan sevgili, senin yağlığından başka gönlümü neye bağlarsam o da tövbeler olsun. Seni zikretmeksizin, seni almaksızın nerede oturursan o da tövbeler olsun. İki can yürüsün ve birbirinden habersin. İki can, iki yürek. Tek kalp var sizinle. Biri desin ki saçlarında haziran, kirpiğinde mavilik, kirpiğinde gökyüzü. Biri desin ki sözlerin ne yararı var. Biri desin ki bırak, bırak başlasın sevda. Thank you.
Yeah.
Thank you.
şey var. Benim var. Benim şey var. Bilmediğim var. Thank you.
değerliyiz der Türkler. Edebiyat öğretmenimiz Hakan Fişte ve biyoloji öğretmenimiz Selçuk Baloğlu'ndan Türkler demiş. Candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tüter, dağ dağ, yayla yayla, köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Ah bu türküler, köy türküleri, dilimizin tuzlu biberi. Memleket ahali onlardan sor, kitaplarda değil, türkülerde ara yemeni, öleni, kalanı, gidip dönmeyeni, ben türkülerden ağzıma derim. Thank you.
yargı acıklı hayatı kendine. İki elinin yanaklarına uslu uslu ağrı. Yalnız kalmış kuruluşu. Çocuk kalbi doğar derdi. Türkülerle en üzerinden geçmişlerdi. Annenin sesini dinlemişti. Bunlardan bir tanesi. İşte şuram demiştim de bir türlü söyleyememiştim.
yakası da lanterdi. Zil çalınca öptü, hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım, ağladım hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm, dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledi anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçımı örmek istedim. Babam öldü. Ama onunki gibi olmadı. Lanter yakı istedi. Baba, ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedi. Kızım, iş dedi baba. Ben de bana ne dedim, ağladım. Kızım, ekmek dedi baba. Sustum. Ama okula giderken yine ağladım anne. Ha, bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz, benimkiler de gri gibi. Zeynep, annem beyazları renkli çamaşır kasmadan yıkıyormuş dedi. Babam eskimi birlikte yıkıyorum. Babam çamaşır kafasını bilmiyorum anne. Of babam, her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, kek, pasta getiriyor. Biliyorum. Baba pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bu diyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de onun için oluyor. Bak, kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne, her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanoza biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp baş ucuma koydum. Her zaman onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söylemem anne, bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım, seni çok özlüyorum anne. Ha, unutmadan öğretmen yarın anneye anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni görmedim ki. Neyi? Nasıl yazacağım anne? Senin adın geçince hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kendime de böyle yazamam yani. Hava kararım. Ben gideyim anne. Toprağını öpeyim. Sen de yoluma gel beni öp. Mutlaka gel anne. Sen yoluma gel deyince sol yanımın acısıyla öpüyorum anne. Sol yanım çok acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim anne. Bütün aşk hikayelerinin en unutulmaz anı, gözün sevgiliye takıldığı ilk saniye dilimidir. Ve aşığın bütün biyografisi bu ilk bakışın öncesi ve sonrasından ibarettir. Bu ilk bakış kaderin kazaya dönüştüğü en kutlu demi yüklenmiştir. İlk bakış ancak yüz aynasına çarparsa aşka dönüşür. Sevgilinin yüzü aşk yangınını alevlendiren ilk kıvılcımdır. Aşığın kalbi ilk bakıştan sonra suda titreyen mehtap. Göz, savaşı başlatan haberci. Bakış, elde olmayan kader, ilahi kaza ve aşk. Kalp ile göz arasında kutlu bir hadise. Bakın Lokman Hekim ne demiş? Bu yürek seni seveceğini biliyordu herhalde. Bu kafa seni kuracağını seziyordu halidir. Bire bin veren buğday, elmadaki mayhoşluk, hukuki beşer, çırtınlı hamam, çizmedeki kedi, sanki elleriyle konmuşlar gibi. İkimizden bir işmar, seni sevmemiş olsam sözlerim yarı yarıya, gözlerim yarım, ellerim çoluk Hüseyin'li. Seni sevmesem nefes almayı beceremem ki. Bugün günlerden ne? Cumartesi. Seni sevdiğim için cumartesi elbet. Seni sevdiğim
gelince tutsaklığa kızar tabii. Savaşın adı geçse cinefret olur. Ereğli'nin kömürünü düşünür. Ne kömür o be? Raman'ı düşünür, Çukurova'yı düşünür. Seni sevdiğim için Haliç'te bir umutu. Marmara'da bir deniz. Isparta bahçesinde güller. Seni sevdiğim için boncalanıyor. Seni sevdiğim için kilim dokuyor aşağıda yarın sabahlar. Seni sevdiğim için icat edildi. Penisilin, halk şiiri, canlı sinema. Mapushaneler, yedi düvel harbi, İspanyol nezlesi. Sultanahmet, Don Civanı. Ne bilsinler seni sevdiğimi? Başaklanmayan yulafa söylemeli. Cılık yumurtaya, paslı demire. Kulağına bükmeli kurtlu kirazın. Hoşnut değillerse bu gidişattan, akıl etsinler seni sevdiğimi. Yeşille turuncunun kafa barıştırması. Bu sevdadan ötürü tepemizdeki o göçmez tava. Sulardaki yakamoz, ortancadaki pembe. Ben seni sevdim diye Bingöl vilayetinde kamyondan inince tığ gibi bir delikanlıya soruyorum. Siz nerenin bulutlarısınız böyle? Biz sizin sevdanızın bulutlarıyız. Bir yıldız akşamı varsa Ankara'nın 1953 kışlar içinde karnı tok, sırtı pek sınsım akrabanın konu komşu dillik güzellik için neyse birbirimizi daha çok sevelim diye. İnsan seni sevince iş güç sahibi oluyor. Şair oluyor mesela. Meyhaneden cayıyor bir akşam üzeri. Caysın be güzel. Caysın be iyi. Tütünü bırakıyor. Tütün neyime zarar? Keseme zarar. Ciğerime zarar. Sevdama zarar. Seni sevince adamın pabuçları eskimiyor. Beti benzeri çaktan çıkmış gibi. Seni sevince insan bilgili, saygılı, gönlü garişer. Saçları zencefilli. Erkencecik evine dönmek istiyor canım. Hep seni düşün, hep seni yaşat, hep seni yıka. Seni doyuruşun, seni bir kanı uyut, sonra uyandır. Lokman Hekim seni sevmiyor bana. Seni sevmeseydim ilkbaharı konulsa Bulgar'dı. İstanbul diye bir kent yoktu ki yeryüzünde. Umut diye bir şey yoktu ki. Hak, hukuk, bereket diye. Eşitlik, kardeşlik, hürriyet diye. Yüreğime sağlık. Ne iyi ettin be. Sesi kısıldı. Kalpleri sağır eden sessiz acıların kargaşasındayım. Susarsam çatışma, yazarsam destan. Sessiz çığlıklar yükseliyor acımın bağrından. Sükutum avaz avaz, avaz avaza. Sükutum isyandır benim. Haliç'e. Beyleri, yurt kundu eğildi başı. Bir azar yedi ki oldu o için. Şeyleri, yurt kundu eğildi başı. Kapıdan dört hüküm çıktı dışarı. Gözler çarpmak çarpmak benzi sapsarı. Bir baktı kola alttan yukarı. Vay dedi, yurt kundu eğildi başı. Çekti ayakları kahveye vardı. Açtı tabakasını, sigara sardı. Daldı, neden sonra garsonu gördü. Çay dedi, yutkundu eğildi başını. İçmedi, masana unuttu çayı. Kalktı ki garsona veren parayı. Uzattı çakmağı ve cigarayı. Sağ dedi, yutkundu eğildi başını. Döndü gözlerinde vurgur vurgur yaş. Sordum memleketin neresi kardeş? Köy dedi, yutkundu eğildi başını. Yürüdü kör topal çıktı şehirden. Ağzına küfürler doldu zehirden. Salladı dilini birden. Oy dedi, yutkundu eğildi başını. 29 Mayıs 1453 Salı günü İstanbul semaları tarihinde hiç görmediği bir velveleyle yankılanıyordu. Sultan Mehmet'in orduları şehre girmişti. Şehir düştüğü sırada Bizans halkı çığlık çığlığa Ayasofya'da toplanmış son bir ümitle kurtuluş dualarıyla kubbeleri sarsıyordu. İnanışlarına göre Türkler
Büyük Konstantin sütununun yanına geldiklerinde gökte yeşil bir melek zuhur edecek ve bunu gören Türkler bir daha geri dönmemek üzere Asya'daki eski vatanlarına geri döneceklerdi. Ve Fatih ilerliyordu. Yelkenler biçilmiş, yelkenler dikilmişti ve Suğur'un dişleri kerpetenlerle sökülmüştü. İstanbul'un kutlu askerleri bir adım dahi şaşmadılar. Bizans sebasının ürkek bakışları arttı, arttı. Papazların yıllar boyu kendilerine vaat ettikleri mucize bir türlü gerçekleşmedi. Ve Ayasofya, kutlu askerlerce nazikçe boşaltıldı ve Fatih'in teşrifine hazırlandı.